Abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai jing hrơi tơjuh kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ biă, tơm tăm tăn kơ met wa ayŏng adơi plơi pla. Anŭn mơi dŏ anih čar Thái anai lu mơ̆ kơ tơlơi gun tap, tơlơi biă hlơr ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn kâo khăp pap abih bang met wa, hrơi anai kơmơi biă video hăng mơdah đĭ tơlơi yit lĕ biă. Anŭn kơmơi kiăng mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr abih bang met wa khul ƀuôn sang dŏ anih tơjĕ. Hăng tơlơi ih tui hơdip hăng Yuan. Anŭn anai mơi truh pơ rơngiao anai lĕ mơi đuaĭ ƀu djơ̆ kiăng kơ tơlơi mơak, ƀu djơ̆ kiăng nao pơ adih nao pơ anai ôh. Mơi đuaĭ yua kơ arăng kơtư̆ juă. Mơi đuaĭ anai kiăng arăng tlah kơđi mơnuih ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn kơ mơi đuaĭ. Anŭn lu mơnuih ƀing Yuan ñu hiăp ƀing brâo glaĭ mơ̆ng anih lŏn čar Thái Lan. Dŏ pơ anai ha thŭn, đa dua thŭn, đa klâo thŭn laih. Ăt glaĭ pơ anih Việt Nam mơ̆n. Glaĭ hiư̆m ñu pơhiăp, ñu mưč mač kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta pô. Hiư̆m pă ñu lĕ không làm đòi có ăn, yua hiư̆m pă ih ƀuh ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ những người lười biếng, laih dơ̆ng ñu yap mơnuih chống phá tơ ñu, kẻ xấu ñu lĕ kơmơi met wa. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ta hlơi glaĭ tăm ñi glaĭ kah ñu thâo hơdip ñu hiăp Yuan. Laih dơ̆ng ih thâo mơ̆ ƀing glaĭ anŭn biă mơnuih đĭ glaĭ, klâo čô. Pă čô đĭ glaĭ. Samơ̆ yua hơget mơ̆ng glaĭ klâo pă čô anŭn tơm pluh čô dơ̆ng rai đuaĭ pơ Thái anai, hiư̆m pă ta mĭn. Yuan anŭn, Yuan anŭn lĕ ñu lĕ ñu thâo bảo vệ, thâo kiă kriê kơ ană ƀuôn sang. Yua hơget mơnuih ƀuôn sang ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai met wa. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh tơlơi hơdip kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ mơnuih ƀuôn sang Dega hmâo tơlơi hơdip ta. Anŭn ră anai ană plơi pla đa, đa hmâo bui sĭ mơnŭ, đa sĭ bui, đa sĭ mơnŭ, đa sĭ lŏn ala kiăng tlaih tơ jăn đôč. Lŏn ala ih dah ih sĭ, ñu lĕ ih sĭ. Pơ̆n rah ih hmâo sĭ, ih ăt ñu mă mơ̆n. Ƀuh ană ƀuôn sang sĭ. Lŏn ñu djơ̆ hiư̆m pă, lŏn sang ta ñu yơh, thuộc ñu yơh, thuộc lŏn, dah lŏn thổ cư lĕ, ngă sang. Lŏn hma ñu lĕ định canh định cư. Lŏn dlê ñu lĕ yap giải phóng mặt bằng. Ih ƀuh yơh. Anŭn ană ƀuôn sang ƀu thâo anŭn pĕ ôh či. Tơdah ană ƀuôn sang ih ƀu sĭ ôh, ñu mă mơ̆n. Tơdah ană ƀuôn sang ih sĭ, ăt ñu mă mơ̆n. Yuan hiam biă ană ƀuôn sang ta anai lu mơnuih ƀu bĭt ană kơnang ôh. Tui mơ̆ kơ ană bưp ƀing đuaĭ hyu pơ Thái anai lĕ, phrâo truh đa ha blan, đa dua blan, đa klâo thŭn, đa pă thŭn dŏ pơ anai ruă ruih hơdip phung Yuan hmâo tơlơi hơdip ta. Kâo lĕ mơnuih sui laih. Dŏ rai mơ̆ng thŭn 2018. Pơ ayŏng adơi đa kơ phrâo rai, rai ƀuh yơh tơlơi hơdip. Đa lĕ kiăng đuaĭ mơ̆ng hlâo mơ̆ ƀu dưi ôh či. Ƀu hmâo ngăn. Mĭn lĕ đa kơ lĕ sa kơ kơnơ̆ng hơdip tha wê čô đôč yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu dŏ iâu nao pơ să, nao čăm ƀing. Laih lŏn dơ̆ng mă. Hmâo bruă rŭng plơi adih nao mă kơ mơ̆ čăm kơ mơ̆. Yua anŭn ñu ngă hiư̆m pă, ñu kiăng prai abih bang. Anŭn kơ đuaĭ ngŏ yŭ tăm yơh, đuaĭ pơ adih, đuaĭ pơ anai. Anŭn kơ mơi abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀing ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Lu hơdră kơ ñu ngă kơ ih, brơi ih răng. Ră anai ih ƀuh hmâo klâo tơpul djuai mơnuih, ƀuôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng, nao mă bruă, nao pơdah ƀơi anih, mă bruă Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng kiăng djru ană ƀuôn sang Dega ta pô, kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ kual hơjăn. Laih dơ̆ng mă bruă tơlơi đaŏ, ta ƀuh laih mă bruă kual hơjăn, Yuan pia ly khai anŭn hmâo lĕ mơ̆n. Laih mă bruă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih hmâo lĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi čang rơmang ta yôm, hơnai lĕ arăng tơkưn, pơtĕč hơdră. Ƀing mă bruă ñu iâu tòa án tối cao Liên Hợp Quốc, hơnai lĕ arăng tlah kơđi Yuan hăng Dega ta pô. Anŭn anai met wa khŏm tŭ ƀuôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao, brơi ta răng. Ta mă bruă mŭt hăng Yuan. Yuan lĕ ñu đuaĭ, ñu kiăng plih kơnuk kơna kơ ñu pô, ñu bang kơ Mi mơ̆n. Pơ ta đuaĭ, yua ƀing cộng sản kiăng djai kơ ta bang kơ Mi mơ̆n. Anŭn anai lu mơnuih, ta ƀu thâo krăn ôh ană ƀuôn sang Dega ta yua hơget. Đuaĭ nao, Yuan bang kơ Mi, ta ƀu bang kơ Mi dơ̆ng, bang kơ Yuan dơ̆ng. Pơ tơdah mơi kơ lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, Yuan kơ hmâo tơlơi thâo. Pơ yua ta yua kơ ta ƀu hmâo ôh tơlơi thâo ta lĕ. Anŭn mơi hmâo mơ̆, mơi hơklah mơi ƀuah, hmâo mơ̆ hơklah ayŏng adơi met wa ta hil kơ mơi. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi met wa khŏm tŭ ƀuôn sang ta hil kơ mơi anŭn hlâo ñu ta hil, ƀôdah kơ tơbrơi ñu lăng ta, ñu ngă kah, djơ̆ kah. Yua anŭn anai. Anŭn hơdră anŭn thŭn 2025 anai yơh. Arăng kơñăm mă bruă ană ƀuôn sang Dega ta pô. Kiăng iâu, mơthưr. Anŭn anai dŭm hră mơar ră anai lĕ arăng hmâo rup, hmâo video. Ayŏng adơi plơi pla ta mơdah đĭ. Mơ̆ng thŭn anai, jing arăng iâu mơdah ƀing Yuan ta lĕ. Mrô sa arăng tlah tơña Yuan Bắc Yuan Nam. Mrô dua dơ̆ng arăng tơña Yuan hải ngoại hăng Yuan Đảng Cộng sản, Đảng Cộng hòa, Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ hiư̆m pă ñu, kơ̆t ñu čang. Tlâo, ta kơñăm mă bruă tơña kơ mơnuih ƀôn sang Đêga ta, tŭ mơ̆ng hơdip thŭn 75, hơget ñu ƀuăn. Anŭn mơnuih ƀôn sang Đêga ta hlơi ñu kiăng dưm, tơdah ñu ƀu dưm ôh ta mơnuih người dân bản địa. Mơnuih ƀôn sang. Yua anŭn kơ tơlơi tơnap tap hăng tơlơi yit lê, abih bang mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang. Brơi ih tŭm ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn ta hmâo pran jua hăng tơlơi čang rơmang ta anăm đing ôh. Laih dơ̆ng ta khŏm gôp mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang khŏm pơlir. Rơnŭk ta anai lĕ tơlơi črông sai bruă, ƀôdah tơlơi ruă ruê, ta ƀu kiăng nao tŭm pơdih tŭm pơnai. Yua dah amăng điện thoại hmâo djăp laih. Amăng máy tính anai, internet anai, máy móc anai hiện đại anai lĕ Ơi Adai brơi ană mơnuih. Tơlơi rơgơi mơ̆ng Ơi Adai brơi anŭn ta mơ̆n ta kiăng họp čar dih, họp čar anai črông sai bruă anai, họp tring anai, họp tring dih ta mơ̆n. Kơnơ̆ng ta mŭt amăng điện thoại, mŭt Zoom tui mơ̆n, mŭt group tui mơ̆n, mŭt Telegram tui mơ̆n, mŭt Facebook tui mơ̆n. Ta công khai abih bang ta ruă ruê. Kơ̆t ta kiăng ta čang, ta ană ƀôn sang ta ñu ƀuh. Ñu yua ta ƀôn sang. Anŭn ta anăm hmư̆ ôh, ta lĕ ƀuh kiăng ta ƀuh nao pơ sang ñu kah. Yua rơnŭk ta anai lĕ, lu tơlơi gun tăk amăng hơdip. Đa mă bruă mlam, đa mă bruă yang hlơi, hrơi anai yơh. Đa mă bruă, tơlơi guah, mơ̆ng mơ̆. Tui hlơi kơ bruă tơlơi hơdip Yuan pia tình huống, kơ tơlơi hơdip kơ ta pô anŭn. Mơi tui kơ mơi dŏ čar arăng mơi ƀuh yơh. Kơ̆t ngă pă nao ƀu dŏ prăk tơsem lĕ. Tơdah ôh hmâo prăk ôh, ih ƀu dưi hơdip ôh. Yua kơ lĕ ƀu dưi hơdip. Yua hơdip, yua yua rơnŭk thời buổi 4.0 anai lĕ hăng tơlơi prăk. Ih lăng điện prăk mơ̆ hŏ. Laih dơ̆ng sang ih dŏ prăk mơ̆ hŏ. Sang anai, sang ia ih prăk mơ̆ hŏ. Yuan ñu toilet prăk mơ̆, prăk sel mơ̆, đĭ dêh ih prăk mơ̆. Ka ƀu lĕ prăk dŏ ih tuh ih sang dêh anŭn prăk. Prăk lian ih rơ̆k prăk mơ̆. Yua ană ƀôn sang ta anai lĕ pă nao pă dŏ anŭn ta mơ̆ tơlơi Yuan pia tình trạng kì kah. Jing ƀing tơlơi triăng soh ƀu djơ̆ ôh tui Yuan lĕ ƀing lơi ƀing Yuan hơdôm, ƀing kẻ xấu, ƀing rơgơi mĕt wa, ƀing dŏ đuaĭ hyu, ơi duah sem. Anŭn mơi đuaĭ anai lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng drŏng sah, đuaĭ kiăng tơlơi mơak, mơi đuaĭ lĕ kiăng tui duah, kiăng tlah kơđi ană ƀôn sang Đêga tăng Yuan. Anŭn mơi đuaĭ anŭn đuaĭ. Anŭn lu mơnuih Đêga ta lĕ tui glaĭ mơ̆ng Việt Nam brơi ñi kơ anŭn hmư̆ tui ôh. Tơdah ñu hmâo hiăp ôh tui anŭn, hiư̆m pă lĕ ñu dưi mơak Yuan. Tơlơi pơhiăp anŭn lĕ mơ̆ng Yuan brơi. Ƀu yơh. Tui kơ mơi ruă ruê tui lĕ, pơčul anŭn, mă puč anŭn, plei Hrơi Dong kơ. Hiăp tui kơ mơi, ôh, mơi lư, mơi ƀu kiăng, kâo ƀu kiăng hmư̆ hiăp, mơi ƀu kiăng hmư̆ hiăp gih tah. Mơi ƀu kiăng hmư̆ tui gih pơhiăp tah, dah ƀing gih glaĭ, mơi ƀu kiăng kơjum, mơi ƀu kiăng hmư̆ tơ ih ôh, mơi hil yơh tơ ih. Ƀu yơh, pơgô̆ kơ pơhiăp. Tui ră anai hiư̆m pă, đuaĭ yơh, ƀu dưi hơdip ôh jing. Ih ƀuh yơh. Yua tui anŭn anai ta ƀuh ră anai lĕ tơlơi tŭm klum tơlơi pơhiăp Yuan ñu pơgô̆ sat ană ƀôn sang ta ƀu kiăng. Pơhiăp kiăng ta kơ ñu brơi, pơhiăp. Ñu brơi. Tơdah kơ ƀu hiăp tui anŭn hiư̆m pă. Taih kơ čăm pip. Hơnai ñu ngă ană ƀôn sang anai Đêga ta hơnai lĕ ƀu hmâo hră mơi ôh. Ñu kiăng ih lĕ hiư̆m pă, ñu đa iâu mơ̆n čơ mă pơ sang, pia pơ sang, pia pơ ủy ban, pia mă tỉnh ñu. Kiăng hră čăm piăng hiư̆m pă, ñu pia glaĭ pơ sang. Laih dơ̆ng sui dơ̆ng, ñu iâu dơ̆ng, nao, iâu dơ̆ng anŭn tơ mơ̆. Pơtơdah ih ƀu nao ñu lĕ ih chống đối. Pơtơdah ih lĕ kiăng hră mơar lĕ hiư̆m pă. Ñu ƀu pơdah hră mơar, ñu pơdah mơ̆ng điện thoại anai hră mơi anai. Ñu brơi hră pơrơngiao. Ih ƀu mơ̆. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ta tleh yơh, tleh hơdip mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang. Anŭn anai Yuan anai ih ƀuh lĕ ñu rŭng pơmă kơ tơlơi pơhiăp. Tui kơ mơi pô ñu hil truh anih, tui Gia Lai anŭn lĕ. Ñu hil pơmă yơh, yua kơ tơlơi pơhiăp. Pơđung grăp hrơi mông, kơ tơlơi soh sat kơ ñu. Hăng tơlơi čăm piăng ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn lu mơnuih lĕ, yua hơget lĕ. Ñu hil kơ ƀôn sang Đêga. Ƀu djơ̆ ñu hil ƀôn sang Đêga ta, ñu hil Đêga ta mơ̆ng đưm ơi yă đưm laih. Ñu kiăng pơdjai djai tăm ñu kiăng. Samơ̆ lĕ hơdră ñu ƀu dưi ngă ôh. Yua kơ ta hmâo anih kơnưl, ta lĕ jing mơ̆ phŭn lŏn ala laih. Yuan ta pia lĕ pơhiăp Yuan ñu iâu người dân bản địa, người dân tại chỗ laih. Yua anŭn ñu tip djai. Tui ñu djai ñu kơtĕč, ñu kơtreh. Kăp, tŭ gơ̆, tĕč năp, čơnăt gơ̆. Sem ñu kiăng rŭ phŭn ƀu dưi či. Sĭt rŭ phŭn ih, phŭn ƀơi anŭn ñu pă ñu kiăng rŭ. Tơdah ñu rŭ ih phŭn anŭn, pă ñu kiăng pia. Tơdah ñu pia, ñu pia pơ Mi hiư̆m Mi tơña ñu. Phŭn kyâo či ƀai ih ƀuh. Ƀu hmâo pha ria lơ̆m anai ñu kiăng yap tăt hĭ ƀu yap ôh ta người dân bản địa. Ñu kiăng yap ta người dân ta. Ñu iâu thuộc địa đôč. Anŭn anai Yuan ñu rŭng pơmă hơnai ñu ƀu thâo năng ngă ôh. Anŭn kơnơ̆ng ĕp mơ̆ kĕ hơnai tơm ƀing dŏ sơkrơ̆ tơm tơlơi pơkơdơ̆ng ƀu mŭt hăng ñu, ñu sŭk djai abih bang. Anŭn anai rơkâo ană ƀôn sang Đêga ta brơi răng. Wơ̆t ƀing dŏ pơ Mi dih brơi sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, thâo mă bruă kơ ƀôn sang Đêga ta. Sui thŭn laih, ta tơlŭt hlung ñu ayŏng adơi met wa. Mơ̆ng anai ƀing ih anăm tơ pơkah tơpul anai, ƀôdah tơpul adih ôh. Abih bang ta sa bĕ. Yua hơnai ană ƀôn sang ta ƀu bĭt bang ta. Anŭn mơi mơčih tơlơi yit lê, Jrai New Free bơni abih bang met wa khul ƀôn sang. Mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơi mơđung, hăng tơlơi yit lê, tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp. Kơ ană ƀôn sang Dêga ta Yuan lĕ hơrŭng kơ mă. Hăng ană ƀôn sang Dêga ta anai. Ñu ƀu bĭt jơlan nao. Anăp anai arăng iâu tơpul Yuan hăng ƀôn sang Dêga ta pô. Yuan pơhiăp Yuan iâu ba mật một lời. Thư kơ bruă Dêga ta. Bơni ƀôn sang khăp ih sung sang.